binura na niya. Ano ba kasi? Yan si Rain. Ito si Banching Casey. Ito si Negi Rain. Bilis, say hi. Bilis. Kambal ng tadhana. Si Casey at saka si Rain. Pareho ng buhok. Magkaiba ng kulay. Say hi na. Bye-bye na. Bye-bye na kayo. Bye-bye. Rain, bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Parang akong si Cookie Monster. Say bye-bye na. Rain. Hi kayo kay Lola Mami Emmy. Bilis, say hi. Casey. Hi Lola Mami Emmy. Bilis. Hi ka. Rain, ikaw. Bilis, hi. Sige na. Rain, ikaw. Bilis. Hi ka kay Lola Mami Emmy. Saan ba? Dito. Bilis. Sige na. Don't be shy. Galit ako pag nag-hi ako. Ba't ka galit? Galit ka kay Mami Emmy? Sabi? Ako na lang. Sige. Hi ka kay Mami Emmy. Hi, Lola Mami Emmy. Hi, Lola Mami Emmy. Ay, Lola Mami. Bakit pagbulo? Say hi. Hi, Lola. Ay, Lola. Ikaw, Rain. Ayaw. Hi, Lola Mami Emmy. Casey, bilis. Sabi mo, gusto mo Coke float? Wala na. Ayan ang Coke float ni Casey. Ito yung kay Rain. Yung kay Rain meron pa. Busin natin yung kay Rain. Ayan si Pikachu. Ayan na lang ang prize. Ako, wala akong pagkain. Bye-bye, hi ka na. Bye-bye na. Bye-bye na, Casey. Bye-bye po. Flying kiss na ikaw. Smile na dito, Rain. Smile na lang, Rain. Rain, smile na lang. Rain, sige na. Smile. Smile na, Rain. Bye-bye. Buti pa si Pikachu nakaharap. Rain.